Arkadaşlar merhaba. İstanbul'dan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün Spark'ın bir başka oturumunda beraberiz. Spark, çatışma sonrası bölgelerde, dezavantajlı bölgelerde daha doğrusu gruplara eğitim ve girişimcilik desteği sağlayan uluslararası bir sivil toplum kuruluşudur. Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki mülteciler için oluşturduğu mali yardım programının da bir parçasıdır. Avrupa Birliği'nin desteğiyle Türkiye'de 6 üniversite ve onların birlikte çalıştığı kurumlarla işbirliği yaparak 700'den fazla geçici koruma statüsündeki Suriyeli öğrenciyle Türk öğrencilere burs desteği sağlamaktadır. Avrupa Birliği'nin bugüne dek Suriye'deki mülteci krizine yapmış olduğu yardım 5,3 milyar euroyu geçmiş durumdadır. Bugün de diğer oturumlarımızda olduğu gibi Avrupa Birliği tarafından burs desteği gören öğrencilerimizi konuşmacı bir konuğumuzla bir araya getiriyoruz. Bugünkü konuğumuz Sayın Ece Çiftçi. Ece Hanım hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Size bırakmadan önce sözü kısaca biraz sizden bahsedeceğim. Arkadaşlar Ece Çiftçi lisede başladığı sosyal sorumluluk projesine lisans eğitimi sırasında resmiyet kazandırıp sosyal ben çalışmaları yürüttü. Sosyal Ben Store ve sosyal sorumluluk proje danışmanlığı veren Sosyal Ben Akademi'nin girişimlerini hayata geçirdi. Ece Çiftçi 2017'de tüm çalışmalarını Sosyal Ben Vakfı çatısı altında topladı. G20'de genç kadınların sorunlarına yönelik 2017 Girls Zirvesi'nde Türkiye'yi temsil etti. 2018'de ABD Dışişleri Bakanlığı'nın Gelecek Vadeden Genç Liderler Töreni'nde ödül alan ilk Türk oldu. 19 Mayıs'ın 100. yılına özel olarak Belçika Büyükelçiliğimizin davetlisi bir şekilde Brüksel'e gitti ve gönüllülüğü Belçika'daki Türk katılımcılara anlattı. Dezavantajlı bölgelerde yaşayan çocukların sosyal gelişimlerini desteklemeyi, özgüven sahibi bireyler olarak yetişmelerini sağlamak için Sosyal Ben Vakfı'nı kurmuş olan Ece Çiftçi, çalışmalarına vakfında saha çalışmaları ve eğitimlerle devam etmektedir. Şimdi sözü kendisine bırakıyorum. Buyurun efendim. Merhabalar öncelikle. Bizi dinleyen herkese hoş geldi diyorum. Ve aynı zamanda bütün Spark ekibine de bu güzel buluşma için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bugün de birazcık aslında konuşacağız sosyal hassasiyet üzerine ve bu gönüllülük, sosyal girişimcilik dediğimiz kısmın hem COVID-19 öncesi hem sırası hem de sonrasındaki bir parça böyle insanların aslında seyirci değil gönüllü olmaları ve bununla da birlikte sosyal girişimciliğe, toplumsal faydaya sürdürülebilir nasıl destek olabileceklerini bahsediyor olacağım. Ama özellikle böyle zamanlarda kriz ortamlarında diyeyim ya da bu kriz ortamlarını aşmaya çalıştığımız süreçlerde bence dijitalin şansı, dijitalin değeriyle böyle buluşmalar hem bizi hem de bilgiye erişmek isteyen herkesi çok motive ediyor. O yüzden ben bu anlamda hem Spark'ın kendi özelinde yaptığı çalışmalar hem de bu buluşma için tekrar çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz biz de. Ben bugün özellikle izleyicilerimizle ve dinleyicilerimizle aslında iki temel konu üstüne konuşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi birazcık biliyorum ki dinleyicilerimiz Spark bünyesinde olan arkadaşlarım da kendi üniversitelerinde ya da kendi bünyelerinde topluluklarla ilgileniyorlar ve toplumsal fayda için bir şekilde çalışmalar yürütüyorlar. Ve bu anlamda da bizleri ben özellikle de sivil toplum alanında ve sosyal girişimcilik alanında çalışanları toplumun sosyal mühendisleri olarak tanımlıyorum. Çünkü oradaki okumalar, oradaki gözlemlerimiz bizim uzun vadede daha sağlıklı, hem sosyal anlamda hem de gerçekten biyolojik anlamda daha sağlıklı bir nesil, bir evren yaratmamız için gerçekten olmazsa olmazlarımız. Dolayısıyla ben bugün hem kendi yolculuğum üstünden hem de bu Covid'le birlikte bizim alanımızın yani sosyal girişimciliğin ve gönüllülüğün nasıl dönüştüğüne yönelik iki ayrı koldan ama günün sonunda da aslında hepsini bir sürece toplayacağımız bir başlıkta ilerlemek istiyorum. Ve bunu yaparken de önce biraz tanımlara bakalım istiyorum. Yani çok böyle didaktik bir şekilde değil ama birazcık gönüllülük deyince ne anlıyoruz? Sosyal girişimcilik deyince ne anlıyoruz? Biraz ona bakalım istiyorum. Çünkü gönüllülüğün farklı perspektiflerine, farklı tanımlarına baktığımız zaman aslında kültürel olarak da, kültürel bakış açısıyla da
yorumun ve tanımının esnediğini görüyoruz. Fakat biz Birleşmiş Milletler'in gönüllülük tanımını baz aldığımız zaman veya Türkiye'deki Gençlik ve Spor Bakanlığımızın gönüllülük tanımını baz aldığımız zaman aslında bilgi ve becerilerimizi dezavantajlı gruplara, bu grupların tanımı tabii ki içinde bulunacağımız gönüllülük faaliyeti kapsamında önemli. Dezavantajlı grup, kurum, canlı ve ekosisteme aslında gönüllü olarak, gönülden hiçbir maddi karşılık beklemeden destek olma sürecimizin adı. Tabii ben bu noktada desteği biraz şöyle açmak istiyorum. Burada bilgi ve becerilerimizin yanında tabii ki nakdi ve aili destekler olmak üzere de kendi içinde de ayrılıyor. Dolayısıyla gönüllülüğün Türkçedeki kelimenin türediği yere kökenine baktığımız zaman da gönülden geldiğini görüyoruz. Şimdi aslında çok kalben, çok içeriden yaptığımız ama dış dünyamızı da ve toplumsal dönüşümü, gelişimi de etkileyen bir kavramdan bahsediyoruz. Dolayısıyla hem içsel kazanımı hem çevremize olan kazanımıyla zaten birçok yerde de konuştuğumuz gibi hem iletişim becerilerimizi geliştirme anlamında, hem takım çalışması anlamında, hem de toplumsal okumayı yapabilmemiz anlamında, yani toplumun dertlerini, tasalarına bizzat uygulamaya katılarak bunları çözüm önerilerinde aktif vatandaşlar olarak yer almamızda, bunlar da sadece bizim çalıştığımız gruplara kattıklarımız değil, kendimize gönüllü olarak kattıklarımız. Doğru. Dolayısıyla gönülden yapılan bir şey aslında iki taraflı bir kazanım içerisinde ilerliyor. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Çünkü öteki türlü gönüllülük çalışması biraz başkasının iyi olma haliyle harekete geçen bir uygulamaya dönüşüyor. Oysa burada iyi olma halinin ötesinde aslında bir aktif vatandaşlık sorumluluğundan bahsediyoruz. Dolayısıyla gönüllülük burada. Diğer tarafta da tabii sosyal girişimcilik var. Şimdi bunları faz anlatmak gerekirse gönüllülüğün bir tık üstünde sosyal girişimcilik. Şu anlamda üstünde, değer anlamında söylemiyorum. Sosyal girişimcilikte de aslında siz toplumda gördüğünüz sorunlara sürdürülebilir çözüm önerileri üretirken aynı zamanda buna yenilikçi fikirle yaklaşıyorsunuz. Yani ürettiğiniz fikirden tırnak içinde bir kazanç elde ediyorsunuz ama bu kazancın altındaki konu toplumsal bir değer, toplumsal bir kazanç elde edebiliyor olmak. Dolayısıyla da bunu icra eden kişilere de aslında sosyal girişimci diyoruz biz. Evet. Aslında Ece Hanım, bazen bu kazançlar kısa vadeli de olmayabilir, değil mi? Yani hemen sonucunu görebileceğimiz, sanki kısa bir sürede iyiliğini gördüğümüz bir şey olmayabilir. Kesinlikle, ben bu noktada şunu söylüyorum. Her iki grupta iğneyle kuyu kazıyoruz biz. Evet. Çünkü bugünden yarına bir değişimin, bir dönüşümün olması mümkün değil. Yani bunun için zaman, sabır ve emek gerekiyor. Hem sosyal girişimci tarafında hem gönüllü tarafında. Tabii aynı destek yapmıyorsanız, aynı destekten kastım şu, yani örnek veriyorum işte yardım toplama kampanyalarında işte çeşitli fiziksel işte bot, mont, bunların dağıtımında değilseniz bunlar da aynı direkt veriyorsunuz ve sonra sizin aslında eğer gönüllülük tanımınız oysa orada sonlanıyor. Fakat Doğru. bizim bahsettiğimiz daha sürdürülebilir, kalkınmaya da, toplumsal kalkınmaya da destek olan bir katılım türünden bahsediyoruz. Evet. Ve bunu birazcık sayılarla anlatmak istiyorum. Çünkü ne yazık ki gönüllülük ve sosyal girişimcilikle ilgili Türkiye'deki sayılara baktığımız zaman ne yazık ki son sıralardayız. Dünya Bağışçılık Endeksinin raporuna göre 136 ülke arasında 132. sırada Türkiye. Gönüllülük oranına baktığımız zaman yine ne yazık ki sonlarda yer alıyor. %5'lik bir gönüllülük dilimi var katılımda. Ve bunun demografisine baktığımız zaman %5'i kimler oluşturuyor diye gençler oluşturuyor. Yani 18-30 yaş aralığı gerçekten o %5'lik dilimi sonuna kadar dolduran grup. Başka ülkelerde nasıl? Amerika %12'lerde, Kanada %15'lerde, Almanya yine %10'un üzerinde. Dolayısıyla aslında burada gördüğümüz şey gelişmiş ülkelerin gelişmişlik seviyeleriyle aslında gönüllülüğü kurumsal bir yapıya dönüştürmeleri arasında doğru bir orantı var. Ve
Bu anlamda da ben de bu alanda biraz da hikayeme geri dönmek gerekirse 14 yaşında yola çıktım. 14 yaşında yola çıktığımda aslında her gönüllünün şöyle bir yolculuğu vardır. Ya kendi yolculuğundan feyz alarak, kendi eksiklikleri ya da kendi avantajlarından feyz alarak gönüllülüğe başlar ne de buna şahit olur. Bu yoksulluğa veya yoksunluğa hangisiyse buna şahit olarak başlar. Benim bir kendi yolculuğum yola çıktı ve akademik anlamda çok başarılı bir öğrenci değilim ne yazık ki. Ve keşfettiğim şey şuydu, aslında akademik anlamda başarılı olamasam da sosyal becerilerimle var olabiliyordum. Nedir bu? Bir gün matematikten ödül alan arkadaşımla aynı anda sahneye çıkma fırsatı elde ettim. Ben keman çaldım, o matematikten ödül aldı. Ve o an fark ettiğim şey şuydu, aslında başarı dediğimiz şey onun altını nasıl kodladığımız ve nasıl tanımladığımızla çok doğru orantılı. Dolayısıyla o kendince başarılıydı, ben de kendince başarılıydım ve o an fark ettiğim şey aslında biz kendi becerilerimizin önce farkında varırsak, dolayısıyla meslek seçimlerimiz ve kariyer seçimlerimiz de ötekiye göre değil, kendimize göre oluyor. Dolayısıyla herkes belki günün sonunda mühendis olmak zorunda değil. Herkes toplumun kabul gördüğü ve alkışladığı branşları olmak zorunda değil. Ama günün sonunda herkesin ilgi ve bilgi alanı doğrultusunda bir alanda uzmanlaşması mümkün. Ve biz de aslında ben de tam olarak sosyal ben yolculuğumda bunu yapıyorum. Dolayısıyla da bu süreçte sivil topluma 12 yıldır dahil olmuş, 12 yıldır sivil toplumun içinde olan birisi olarak fark ettiğim şey şuydu, ben bunu meslek olarak da yapmak istiyordum. Şimdi asıl zaten yol ayrımı orada başlıyor. Çünkü sosyal girişimcinin toplumda tam bir karşılığını biz ne yazık ki göremiyoruz. Ya bu işler belli bir yaşın üstünden sonra yapılıyor, yaş aldıkça yapılıyor. Çünkü neden? İyi olma hali tamamlanmış oluyor. Hem akademik, hem kariyer, hem de bütçe anlamında. Diğer taraftan da bunun bir meslek olarak, bundan, çünkü gönüllülüğü tanımlarken de biz öyle diyoruz ya, yani bundan bir kazanç elde etmek sanki ahlaki anlamda doğru değilmiş gibi de algılanıyor. Oysa dünya böyle ilerlemiyor. Yani dünyadaki oranlara baktığımız zaman sosyal girişimcilerin toplumsal, ekonomik kalkınmaya katkıları çok fazla. O yüzden en başta dedim ki aslında bizler toplumun sosyal mühendisleriyiz. Ve dolayısıyla ben de bu yolculuğun içinde 14 yaşında başladığım sürede üniversiteye geldiğim zaman üniversitede okulda kurduğum sosyal ben projesini, yani o an fark ettiğim şey şuydu. Evet, ben yeteneklerimin farkındayım, müzikle ilgileniyorum ve bunu var edebiliyorum, görünür kılabiliyorum. Ama bunu fark edemeyen, yeteneklerini standart başarı kalıpları doğrultusunda köreltmek zorunda kalan bir sürü de öğrenci var ne yazık ki. Ve bunu diğer öğrencilerle paylaşmak üzere yola çıktım. Fakat bu paylaşımda bunu meslek olarak da yapmak istediğimi fark ettim. Ve o günden beri de kendimi aynı zamanda sosyal girişimci olarak kurduğum yapılardan ötürü de tanımlıyorum. Ve dolayısıyla şimdi bu yolda belli avantajlar ve tabii ki dezavantajlar var. Buradaki dinleyici arkadaşlarım da bu süreçte zaten bunları yaşıyorlardır. Bir kere önce bir şeye sizin inanmanız gerekiyor ki bunu karşı tarafa inandırabilin, ikna edebilin ve sonrasında da bunu kartopu etkisiyle kitlelere dönüştürün. Yani hiçbir yol, hiçbir girişimcilik hikayesi, hiçbir başarı hikayesi düz bir çizgide ilerlemez. Hep çok derin zikzakları içerir. Yani en yüksek çıkışlar ve en hızlı aşağı çakışlar anlamında, aşağı düşüşler, çakılışlar anlamında. Dolayısıyla burada sizin yaptığınız işe veya savunduğunuz şeye inancınız çok önemli. Çünkü bazen günün sonunda sadece o inandığınız şey kalıyor. Bazen onun yanına eklenen çok ciddi destekler, çok ciddi alkışlar oluyor. Dolayısıyla benim buradan örgütlenmeye yönelik çalışan arkadaşlarıma, sosyal fayda için çalışan arkadaşlarıma en büyük söyleyebileceğim en temel şey önce kendilerinin inanması gerektiği. Çünkü bu hiçbir zaman dümdüz bir yol değil ne yazık ki. Bir de kazan kazan ilişkisi olan süreçlere göre bir tık daha kendi içinde dezavantajlı. Çünkü devamlı bir niyet açıklaması var. Yani siz bunu niye yapıyorsunuz, neden yapıyorsunuz ve nasıl bir fayda yaratmak istediğinizi devamlı açıklama durumu ve anlatma durumu halindesiniz haklı olarak. Dolayısıyla benim bu yolculukta sosyal ben sürecinde yapıyı örgütlerken ve örgütlenmenin sürdürülebilir olmasını sağlarken en temelde yaptığım şey birincisi gerçekten önce yaptığım işe kendimin en başta inanıyor ve bunu
etrafa inandırıyor olmamdı. Yılmadan, bıkmadan bu işi anlatabiliyor olmam, defalarca aynı soruları yanıtlıyor olmamdı. Dolayısıyla kendileri de, arkadaşlarım da üniversitelerinde bir örgütlenme kurarken ilk bence temel şey bu. Bıkmadan, usanmadan bunu devamlı anlatabiliyor olmak. İkinci taraf tabii ki bir girişim, bir sosyal girişim, inandığınız bir şeyi hayata geçirmek aynı zamanda çok derin bir tutkuyu beraberinde getiriyor. Ama bu derin bir tutku da bence en önemli şeylerden bir tanesi bunu eleştirel bakış açısıyla da değerlendirebiliyor olmak. Bizim sosyal bende de yapmaya çalıştığımız ve içinde olduğum diğer sivil toplum örgütlerinde de bunu oturtmaya çalıştığımız şey, kendi kurumumuza o eleştirel gözlükle bakabildiğimiz zaman aslında birçok şeyi daha büyük açıdan görüp değerlendirebiliyoruz. Ve bu üçüncü bir kısımda tabii ki sürdürülebilirlik. Hem katılımın sürdürülebilirliği hem de fonun sürdürülebilirliği. Katılımın sürdürülebilirliğinden kastım aslında sizden sonra da var olan bir yapı kurabiliyor olmak, yaptığınız bütün işlerin bence en büyük çıktısıdır. Yani siz bu işi bıraktıktan sonra bırakmak isteyebilirsiniz, ara vermek isteyebilirsiniz veya profesyonel olarak devam ederken de o iş sizsiz yürüyebiliyorsa, öyle bir takım ve öyle bir sistem kurabildiyseniz, genelde kişilerden bağımsız ilerleyen yapıların, sosyal girişimlerin ve bütün aslında işlerde başarılı olmasının sebebi sisteme dayalı bir çalışma modelinin olması, kişiye dayalı değil. Dolayısıyla sistem bazlı kurulmuş bir modelde kişinin yaptıklarını zaten otomatikman daha da uzun süreli kılıyor ve ölümsüz kılıyor. Ve bu anlamda da ikinci kısımda aslında fon kısmı. Şimdi ne yazık ki sivil toplum ve sosyal girişimcilik bu anlamda fon anlamında hep katılımda da aynıydı, yani insanların iyi olma haliyle katıldığı bir süreç. Ne yazık ki fon da öyle. Yani belli iyi olma halleri olduktan sonra kurumlar ve kurumların yöneticileri ya da ilgili kişileri sizi fonluyor ya da destekliyor. Dolayısıyla burada en önemli şeylerden bir tanesi dış kaynakların ötesinde yapının kendi kaynağını oluşturabiliyor olması. Fon kaynağını oluşturabiliyor olması. Nedir bu? Eğer işte bizde mesela Sosyal Ben Vakfı'nda biz evet dezavantajlı bölgelerde çocuklarla birlikte çalışıyoruz. Ama bunun dışında perakendeye ürün verdiğimiz bir mağazamız ve aynı zamanda da bir danışmanlık modelimiz var. Dolayısıyla bağış ve sponsorluğun dışında, bağışçılık ve sponsorluk olmasa da içeride kurduğumuz ürün ve hizmet modeli çalıştığı sürece yapının hedeflediği %80'lik fayda devam ediyor oluyor. Dolayısıyla burada yine söyleyebileceğim sürdürülebilirliğin fon anlamındaki kısmında kesinlikle bir model üstüne çalışabiliyor olmak. Biz en başta yola çıktığımızda şemsiye satarak yapıyı fonluyorduk. Yani 3 haftada 740 tane şemsiye satarak biz Afrika'ya saha çalışmasına oradaki çocuklara gittik. Ürdün'de çalıştık, Moğolistan'da, Nepal'de, Kamboçya'da çalıştık. Ama bunların yanında da Türkiye'nin 72 ilinde yine çalışmalarımızı 35 bin çocuğa ulaştırdık. Dolayısıyla burada önemli olan şey, eğer yapı, katılım ve bağış ya da fon modeli anlamında dışa bağımlı olmazsa, içeriden kendi sistemini geliştirirse dolayısıyla sürdürülebilirlik beraberinde geliyor. Buradaki en önemli şey biraz sürdürülebilirliğe yönelik, özellikle de fon kaynakları kısmında biraz kağıt üstünde çalışmak, biraz dışarıdaki gözlemleri bence iyi yapmaktan geçiyor. Ve diğer bir kısım katılıma eğer geri dönmek gerekirse, ki bugün de aslında bu arada gündemimizde en fazla olan şey, dediğim gibi Türkiye'deki gönüllülük oranı %5 ve çeşitli kamu kurumları, özel sektör ve sivil toplum bunu güçlendirmek için var. Ve burada da en büyük payı oluşturan üniversiteli gençlerin olması, genç grubunun olması daha doğrusu, sadece üniversiteli demek doğru değil. Baktığımız zaman yapılan araştırmalar aktivist bir neslin geldiğini söylüyor. Dolayısıyla aslında bizim kendi aramızda da konuştuğumuz işinde anlam arayan gençlik, anlamı pozisyondan veya aldığı rakamdan daha çok aslında işinin faydasını görmek istiyor. Dolayısıyla kurumsal firmalar ünlem, markaya veya patrona çalışmıyor yeni nesil. İşindeki anlama çalışıyor. Dolayısıyla anlamı bulduğu an aslında o gencin niteliklerinden faydalanmak çok daha sürdürülebilir oluyor.
Bu sivil toplum ve sosyal girişimcilik alanının Türkiye'de gelişmesi için inanılmaz bir avantaj. Çünkü biz ilk başladığımız zaman, ben 12 yıl önce, bunun son 6 yılını da profesyonel olarak yaptığım düşünülürse Türkiye'de kapısını çalabileceğimiz örnekler yoktu. Onlar da daha böyle düşe kalka ilerlemeye çalışıyordu. Ama bence şu anki sosyal girişimci olmak isteyenler ve gönüllü olmak isteyenlerin kapısını çalabileceği, deneyimlerini paylaşabileceği hem kendi yaş grubuna özgü hem de bu alanda farklı alanlarda çok fazla yelpaze var. Bu bir avantaj. Bu bizim için de avantaj çünkü dediğim gibi aktivist bir nesil geliyor. Bu anlamda da işte aslında bizim İrlanda'da, Greta'da gördüğümüz, yani bir telefon kamerasını çevirerek aslında toplumda gördüğü sorunu, küresel ısınmaya yönelik bütün dünyayı ayağa kaldırması inanılmaz bir kampanyaydı. Orta Doğu'da Malala'nın kız çocuklarının okuması için verdiği mücadele. Bunların hepsi çok saygıdeğer mücadeleler ve hepsi de aslında yaş almış kişiler değil. Daha yolun çok başında olup bir dakika, hayır ben bu dünyayı değiştireceğim deyip harekete geçen kişiler. Dolayısıyla burada aslında önemli olan şey sizin ekonomik birikiminiz değil, sizin toplumsal birikiminiz ve toplumsal gözleminiz. Gece kafanızı yastığa koyduğunuzda eğer uyuyamıyorsanız, bir şeyleri dertlendiğiniz için, öteki için ve ötekiler için dertlendiğiniz zaman aslında bu derdi taşıyan herkes benim gözümde bir sosyal girişimcidir. Sosyal girişimci olma adayıdır. Dolayısıyla burada tabii önemli kısımlardan bir tanesi katılımı her zaman motive tutmak ve arttırabiliyor olmak. Yani sizin üniversitede bünyenizde çalıştığınız arkadaşlarınız ve bir sosyal girişimi veya bir sivil toplum örgütünü harekete geçirmek için önce tabii ki doğru takım arkadaşlarıyla, takım işiyle bu işi yürütmek gerekiyor. Ve bunun için de en önemli şeylerden bir tanesi gerçekten o network taramasını iyi yapmak. Yani sadece onun sizi kazanması değil, sizin de onu kazanmanız gerekiyor. İki taraflı bir kazan-kazan ilişkisi var. Bu gönüllülük kısmında da öyle. Çünkü biz gönüllünün motivasyonunu yüksek tutmalıyız ki onun kuruma aidiyeti ve işi sahiplenmesi artsın. Diğer taraftan gönüllüyü ücretsiz bir full-time personel gibi de düşünemeyiz. Dolayısıyla onu beslememiz de gerekiyor. Burada da sivil toplum örgütüne, okul kulübüne ve sosyal girişime iş düşüyor. Çünkü onu ne kadar beslerse, sahada hedef kitleyle buluşturmayla, gönüllülük motivasyonunu doğru ölçerek, onun ihtiyacıyla buluşturduğu noktada aslında günün sonunda inanılmaz bir ağ oluşuyor. Ve biz bu anlamda da yine vakıf bünyesinde de çalışmalarımızı tabii yürütüyoruz. Ama genelde gençlerin en fazla gittiğim konuşmalarda da sorduğu şeyler, ya aslında aklımda bir proje var ama nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Ve nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ya Ece, ben de bir şey yapmak istiyorum ama nasıl başlayacağım? Ve fikirleri hepsinin inanılmaz. İşte ilk başta söylediğim şeye geri dönüyoruz. Defalarca anlatın lütfen. Anlatın ki, çünkü her anlattığınız kişi sizin o hayalinize, sizin o projenize farklı pencereden bakıyor. Dolayısıyla o yorumlarla siz kendi akıl süzgecinizden bunu geçirdikten sonra projenizin başlama noktasını bile bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla bazı şeyleri de paylaşmaktan, fikir almaktan çekinmemek gerektiğini düşünüyorum. Ben bu noktada açıkçası bunlardan beslendim bu süre zarfında. Yani başkaları dışarıdan sosyal bene ve benim içinde bulunduğum, destek verdiğim STK'ları nasıl yorumluyor? Gönüllülüğü nasıl yorumluyor? Savunduğumuz kadar nasıl eleştiriyoruz alanı? Bunlara bakmak gerekiyor. Ama bu noktada katılım motivasyonunu, yani sizinle birlikte çalışan gönüllülerinizin neden orada olduğunu iyi okumak gerekiyor. Bir, bunun için anket yapabilirsiniz. İki, bunun için düzenli etkinlikler yapabilirsiniz. Ama onu okuduktan sonra dolayısıyla o demografiniz üzerine çalışmaya başlıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim gönüllüm sahada olmaktan memnun kalıyor, motive oluyor. Fon toplamaktan motive oluyor. Belki öbürü yazı işlerini yapmaktan motive oluyordur. Dolayısıyla bu okuma sizin hedef kitleniz sadece sahada çalıştıklarınız değil, aynı zamanda katılımda da destek aldıklarınız. Bu bence sürdürülebilir katılımın en temel şeyi bizim tarafta. Yani sosyal girişimciler ve sivil toplum yöneticileri tarafında ve bunun kurucuları, işin içinde bulunan herkes için aslında. Ve tabii bunların hepsi Covid sürecine kadar
çok sahada olduğumuz bir süreçti. Yani sahada anketimizi yapabiliyorduk, sahada etkinliklerimizi yapabiliyorduk. Çok nadirdi bizim online'da bunları tercih ettiğimiz. Ama şu an bütün işler değişti. Ve dolayısıyla hem Avrupa Parlamentosu'ndaki üye olduğumuz gönüllülük heyetinin raporlamalarını takip ederken hem bir taraftan G20 ekibinin gönüllülük ve sosyal girişimcilikle ilgili bu kriz yönetimini hem de burada Gençlik ve Spor Bakanlığımız bünyesindeki çalışmaları sosyal ben nezdinde de desteklediğimiz süreçte gördüğümüz temel şeyler var. Bunlardan bir tanesi yaptığımız çalışmaları oturup değerlendirip bir liste çıkarmak durumundayız. Hangilerini dijitale dönüştürebiliyoruz? Hangileri dönüşmüyor? Çünkü biz kendi takım arkadaşlarım için de söyleyeyim, sosyal ben çok sahada olan bir kurum her anlamıyla. Yani hem vakıf tarafı, hem danışmanlık tarafı, hem ürün tarafıyla ve oturup şunu konuştuk. Evet, biz bu Covid'i atlattıktan sonra bugün Covid var sorun. Belki bunu atlatacağız ve devam edeceğiz. Ama sosyal beni amaç ölümsüz kılmaksa, yaptığımız sosyal girişimi nesillerce yaşatmaksa o zaman bu krizi fırsata çevirmek gerekir. Ki sosyal girişimci ve girişimci zaten burada devreye girer. Krizin farkındayım, onu okudum, buradan nasıl fırsat çıkarabilirim? Fırsat çıkarmaktan kastım aslında şunu demek, krizdeki dersleri kendime aldım ve buradan şimdi next, önümde ne var buna bakabiliyorum demek. Dolayısıyla bu anlamda da neleri dijitalleştirebiliyorsunuz, neleri dijitalleştiremiyoruz'a bir bakmak lazım. Bu bizim uzun vadede neleri ölümsüzleştireceğiz, yaşatacağız, neleri daha dönemsel süreçte yapabileceğimizi bize gösterecek. Bu önemli bir okuma. Çünkü dönemsele 10 birim verecekseniz belki 5 birim vereceksiniz. Evet. Ama bunu en iyi siz bilirsiniz. Yani o sosyal girişim veya o gönüllü ekip yaptığı iş nezdinde bilir. Biz bunu önce katılımı dönüştürerek başladık. Çünkü dedik ki bizim vakfımızın 2 tane kalbi var. Bir tanesi saha, bir tanesi gönüllülerimiz, katılım. Katılımı dönüştürürsek ikinci stepte sahayı nasıl dönüştürebiliriz? Ve ilk olarak e-gönüllülükle başladık. Çünkü Covid sürecinde aslında gözlemlediğimiz şeylerden bir tanesi şuydu, dijital tüketim çok hızlı bir şekilde tavan yaptı. Ama yine tüketiyoruz bu arada. Peki bunu nasıl üretime, nasıl faydaya çevirebiliriz diye düşünürken e-gönüllülük kampanyasını Türkiye'de başlattık ve dedik ki eğer bilgi ve beceriniz sizinle birlikteyse, tabletiniz, telefonunuz veya bilgisayarınız üzerinden internet erişiminiz varsa gönüllülük her yerde devam edebilir. Ve bize gönüllü olabilecekleri alanların listelerini paylaştık ve binlerce başvuru aldık. Dolayısıyla burada demek istediğim şey, katılımı dijitalleştirirken de kendimize özgü dijitalleştirdik. Belki arkadaşlarımın yapacağı çalışmalarda farklı ihtiyaçları olacaktır. Ama burada önemli olan şey iki kalpti ya sürdürülebilirlikte de. Aslında katılım ve fon. Dolayısıyla katılımı garantilediğiniz zaman birçok şeyi aynı de yapabiliyorsunuz. Ücretsiz de yapabiliyorsunuz. Bu süreçten sonra e-gönüllülüğü anlatmaya başladıktan sonra aslında çevrim içi gönüllülük bu süreç. Ve şöyle bir şeyle devam ettik. Bunu sadece sosyal ben nezdinde yapmak zorunda değilsiniz. Bilgi ve becerilerinizi evdeyken de gönüllülük yapabilirsiniz. Ne yaparsınız? Çamaşır makinesini ve bulaşık makinesini ekonomik modda yıkarsınız. Dolayısıyla su tüketimine ve enerji tüketimine destek olmuş olursunuz. Ya da işte evde giymediğiniz kıyafetlerinizi, bunu bu arada takım arkadaşlarınızla da dijitalden yine yapabilirsiniz. Takım arkadaşlarınızla evde giymediğiniz kıyafetlerinizi ayırabilirsiniz ve burada bu kampanya kültürünün altına dikkat çekebilirsiniz. Çünkü bizde ne yazık ki çöpe atılacak eşyaları kampanyaya getirirler. Ansiklopedilerin hepsi kitap kampanyalarında vardır. Ansiklopedi şu an hiçbirimiz çok değerli bir içerik ama kullanmıyoruz. Dolayısıyla burada da kampanya kültürüne dikkat çekecek çalışmalar yürütebilirsiniz. Yani siz toplumu gözlemlediğiniz, krizlerdeki sorunları ve ihtiyaçları belirlediğiniz sürece aslında devamlı, ömür boyu bir sorumluluk bu. Ve tabii ki Covid'le birlikte sivil toplum ve sosyal girişimcilik dijitalin önemini anladı. Şimdi bizim için hep en önemli olan şey sahada var olabilmekti. Yüz yüze etkileşimde, temasta olabilmekti. Fakat bu süreç bize şunu gösterdi ki dijitale neleri dönüştürebiliyorsak dolayısıyla dijital destekçi de geliyor. Yani destekçiyi de
online'a ve dijitale çevirmek aslında tamamen ve oradaki beklentisini dijitalden almasını sağlamak tamamen bizim elimizde. Ve burada yine altını çizdiğimiz diğer bir şey de kuruma özgü doğru dijital okuryazarlığı yapabiliyor olmak. Yani benim kurumumun ihtiyacıyla başka bir kurumun dijital okuryazarlık kapsamındaki ihtiyaçları farklı olabiliyor. Dolayısıyla bu süreç, Covid sonrası süreç, Covid sırasında sivil toplum ve katılım çok ciddi bir fiziki anlamda sekteye uğradı. Çok ciddi krizler ve bütçesel anlamda bir kısır bir döngünün içinde. Ama buradan ders çıkaranlar, Türkiye'de TÜSEB'in bir araştırması var. %3'lük bir sivil toplum örgütü dilimi bundan ders çıkarabilip aslında dijitale dönüşebiliyor. Dolayısıyla bundan sonraki bizim kendi yolculuğumuzda da bu ne yapıyorsak yapalım arkadaşlar bu arada. Yani sivil toplum, sosyal girişimcilik, normal girişimci olmak isteyebilirsiniz. Günün sonunda B planı olan dijitalleşme artık şu an A planımızda. Belki B planımız fiziki olarak bir şeyleri yürütmek olacak. Ama biz bu anlamda sosyal hassasiyetin, dijital dönüşüm, dijital değişim, virüs gibi çeşitli toplumsal gelişimler veya sorunlar olsa da bunun en temelinde yatanın her zaman sosyal hassasiyet, ötekinin farkında olma ama ötekinin farkında olmak için kendimin illa da iyi olma halinde olmam gerekmediğini bilmek gerekiyor. Çünkü yine Covid'e baktığımız zaman da şu anki durumu değerlendirdiğimiz zaman da toplumsal olarak hareket etmeyi daha iyi bilen ülkelerin bu süreci bir tık daha hızlı atlattığını görüyoruz. Daha bireysel toplumların, daha bireyci toplumların bu krizi çok daha derin yaşadıklarını görüyoruz. Dolayısıyla burada o toplumsal okuma gözlüğümüzü takıp birazcık dertlendiğimiz konu hakkında hem Türkiye uluslararası alan karşılaştırmalı hem de mutlaka her proje ve her etkinlik, her atılım öncesinde SWOT ve SMART analiz yaparak biz büyük resmi hem bireysel olarak hem de teknik kısımda toparlayabiliriz. Ben bu anlamda sorularınızı da çok merak ediyorum. Önerileriniz, eleştirilerinizi de chat kısmından dinlerken, okurken ben bir anlamda da bu alanla ilgili size birkaç kitap önerisinde bulunmak istiyorum müsaadenizle. Bu anlamda Tohum ve Toprak çok güzel bir saha kitabıdır. Sahayı okumanız, anlamanız anlamında. Onun dışında Başkalarının Kiri yine çok güzel bir saha kitabıdır. Filmler konusunda Zaman İçinde çok güzel fütüristik bir filmdir ve zamanın aslında çok da böyle bilgi vermeden ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunu anlatan mutlaka izlemenizi öneririm. Ve aynı zamanda da tabii ki alanda sosyal girişimci olarak ya da hangi alanda uzmanlaşmak istiyorsanız sivil toplum alanında, girişimcilik alanında mutlaka kendinize her yıl takip edip bir şekilde kontakta olacağınız 5 kişiyi seçmenizi öneririm. Yani bu mailde tanışma, yüz yüze tanışma, sosyal mecralardan ekleme, nasıl bağlantıda o kişiyle olmak istiyorsanız her yıl kendinize 5 isim belirleyip onlardan öğrenmek, bilgi edinmek istediklerinizi lütfen kendi süzgecinizden de geçirerek iletişimde olmanızın önce size sonra da işin içinde bulunduğunuz hem kuruma hem de yapıya çok faydalı olacağını göreceksiniz diyorum. Dediğim gibi Covid bazılarımız için bir inziva, bazılarımız için bir kriz dönemi, bazılarımız için de bir nadas dönemiydi. Ama hepsinden de öte Covid sonrası için kesinlikle bu krizleri fırsata çevirenlerin dijital dönüşümleri de otomatikman çok daha hızlı olacaktır ki ben bu anlamda sosyal girişimciliğin, sosyal hassasiyeti olanların bunu girişime dökenlerin çok çok avantajlı olacağına inanıyorum. Ece Hanım çok teşekkür ediyoruz güzel görüşleriniz ve konuşmanız için. Şu ana kadar bize gelmiş soru yok ama arkadaşlarımıza birkaç dakika verelim. Tabii ki. Belki soru yazanlar olacaktır. Sosyal girişimcilik deyince Türkiye'de akla gelen ilk isimlerden biri oldunuz siz. Genç yaşınıza rağmen bu çok takdire şayan bir şey. Bu anlamda sizi kutluyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Galiba bir soru geldi şu an. Bir saniye. 2 tane soru Evet, geldi. iki tane sorumuz var. Hemen ilkinden başlayayım. Tamam. Spark projeleri kapsamında üniversite topluluklarına dahil olarak sosyal kültürel etkinlikler düzenledik. Hem sosyal sorunlara çözüm bulmak hem de Suriyeli arkadaşlarımızla uyum sağlamak istiyoruz. Ancak mevcut durumda aktivitelerimiz durdu. Yeniden üniversiteler açıldığında ne gibi aktiviteler gerçekleştirebiliriz diye sormuş bir arkadaşımız. Şimdi şöyle, teşekkür ediyorum öncelikle sorusu için. Şimdi biraz önce bahsettiğim şey, yani fiziksel olarak olan şeyler durdu ama dijitalde onları nasıl devam ettirebiliriz? Belki bu duran dönemde dijitalde onları nasıl harekete geçirebileceğimize yönelik bir çalışma yapabiliriz. Dolayısıyla bu çalışma da bizim bundan sonraki süreçlerde, çünkü fiziki anlamda buluşmak her zaman bir bütçe demek ve her zaman bir fon kaynağı bulma çabası demek. Dolayısıyla bu durdu diye adlandırdığımız süreçte biz kendi içimizde dijitale bunu nasıl aktarabiliriz çalışmak, tabii ki kendi yaptığınız etkinliklerin hani tanımı ve kapsamı doğrultusunda en güzel, en verimli çalışma olacaktır bir bu. İkincisi, bu bahsettiğiniz kültürel etkinlikleri ve sosyal etkinliklerin ne kadarını online'da yapabiliyoruz? Ya evet, üniversiteler kapandı. Yüz yüze görüşemiyoruz, temas edemiyoruz ama sosyal medya zaten artık ve teknoloji çok da bizim yüz yüze olmamızı gerektirmiyor. Ve dolayısıyla var olan teknik ekipmanlar doğrultusunda da nasıl buluşabileceğimizi çalışabiliriz. Yani şu an çok iyi biliyorum ki sosyalleşme ihtiyacı duyan bazı kişiler doğum günü partilerini ya da çeşitli kutlamalarını bu tarz yüz yüze online platformlardan yapıyor. Dolayısıyla onlar bunu yaparken biz neden zirvelerimizi, çalıştaylarımızı buradan ya da buluşmalarımızı yapamayalım? Biz bu anlamda bir kamp yaptık. Dijital kamp yaptık gençlerle birlikte, sosyal bende. Ve bildiğiniz kamp ortamını dijitale taşıdık. Ama dijitalin gerekliliklerini de burada unutmamak lazım. Yani işte o yüz yüze yaptığımız saatlerce süren etkinlikleri belki burada dakikalara indirmek gerekebilecek. Dolayısıyla bence bu durma süreci değil, dijitale dönüşme süreci olarak bunu yorumlayabiliriz sizin açınızdan. Mutlaka birkaç etkinlik çıkacaktır ve bu anlamda kurumsal firmalarda bu dijitalleşme sürecinde olan ve bu karın ağrısını yaşayan özellikle de sosyal fayda güden yapılara çok ciddi destekler var. Çok güzel. Bir başka sorumuz var Ece Hanım. Saha çalışmalarınızdan ve aktif olduğunuzdan bahsettiniz. Sizce Covid sonrasında Suriyeli gençlerin ne gibi sosyal sorunlarla karşılaşabileceğini düşünüyorsunuz diye sormuş arkadaşım. Tabii. Şimdi şöyle, Suriyeli gençlerle ilgili tabii ki bu Spark gibi bu tarz platformlarda çok ciddi hem ayni hem de toplumsal uyum anlamında destek aldıkları süreçler vardı. Ve şu an bu toplumsal, yani zaten bir kriz sürecinde var olan aslında hayatlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Bir krizden çıkıp aslında bir adaptasyon süreçleri vardı. Dolayısıyla üstüne Covid'in gelmesi ikinci bir kriz oldu. Bu anlamda bence biz normal olarak nasıl sosyalleşiyorsak, Spark'ın o sosyalleşme adı altında yaptığı çalışmalar, sosyal sorunlara çözüm üretmek için yaptığı çalışmaları yine dijitalde onlarla buluşturabiliriz. Çünkü iyice aslında ben sadece Suriyeli gençlerin değil, bütün gençlerin yalnızlaştığını düşünüyorum bu süreçte. Çünkü gençler görünür olmayı seviyorlar, gençler bir şeylerin içinde aktif olmayı seviyorlar. En azından kendi yolculuğumdan yola çıkarak dijital ne kadar bize, nasıl diyeyim, belli şeylerde kurtarsa da o var olan kültürel algımız dolayısıyla bir parçada yalnızız. Evlerimizde, memleketlerimizde, arkadaşlarımızdan, sevdiklerimizden uzağız. Evet. Dolayısıyla bence bizi en iyi bu anlamda da Suriyeli arkadaşlarım anlar, Suriyeli gençler anlar. Ve biz de onları şu an daha iyi anlıyoruz. O yüzden bunu unutmadan, bunu aklımızın bir köşesinde tutaraktan sosyal sorun olarak değil ama birbirimizi anlama anlamında bir süreç olduğunu ben düşünüyorum. Tabii ki sosyal sorun anlamında da belli ihtiyaçlarına hem fiziki hem de psikososyal anlamdaki belli ihtiyaçlarına
dil bariyeri sebebiyle bazen çoğu uzakta kalıyor. Bu anlamda siz Spark olarak elbet bir şeyler ve çalışmaların içerisindesinizdir ama belki bu var olan günü kolaylaştırıcı dijital platformları onlarla bile paylaşmak ve tercümelerini yapmak en büyük şey. Çünkü dil arkadaşlar gerçekten çok ciddi bir bariyer. Ve bir de bunun üstüne var olan normalin üstüne bir kriz geldiğini düşündüğümüz zaman belki edindiğimiz her bilgiyi direkt onlarla paylaşmak bile bizim tahmin edemeyeceğimizden daha fazla fayda sağlayacaktır. Ama burada bence en önemli konu birbirimizi daha iyi anladığımız bir süreçteyiz. Aynı krizi farklı perspektiflerden yaşadığımızı düşünüyorum. Yalnızlaşma ve sevdiklerimizden uzak olma, sevdiğimiz yerlerden ve şeylerden uzak kalma anlamında. Doğru. Ece Hanım, bir başka sorumuz daha var. Benim 9 senelik hem psikolojide hem kişisel gelişimde tecrübem var ve ben gönüllü olarak eğitmenlik yapmaya hazırım. Bu sektöre girmek için nasıl başlayabilirim diye sormuş arkadaşımız. Şimdi burada sosyal girişimcilikte benim sosyal girişimci olmak istiyorum ve veya gönüllülüğe profesyonel olarak bir sivil toplum örgütünde devam etmek istiyorum. Yani arkadaşlarıma hep en başta söylediğim şey şuydu: hangi alanda destek vermek istediğine karar vermesi. Bir. Evet, kendi bilgi becerimiz var ama bunu var olan sorunlardan hangisine özellikle kanalize etmek istediğine karar vermesi, sorun analizini yapması. İkincisi, bu anlamda çalışan yapıların listesini çıkarması ve sırasıyla hepsinin kapısını çalması, bir dönem mümkünse staj yapması, sahasını ve ofisi, çünkü bazen sahada gördüklerimizle ofisteki dünya farklı olabiliyor. Bu sivil toplum ve sosyal girişimcilik için özellikle çok geçerli. Dolayısıyla bir staj deneyimi olması, kendi girişimi, yani ben bugünkü Ece'ye bu işe ilk başladığımda söyleyeceğim ilk şeylerden bir tanesi de şu olurdu: kendi girişimini kurmadan önce varsa aklındaki fikre yakın bir girişim, sosyal girişim veya sivil toplum örgütü, orada bir deneyim kazanması. Evet. Bu sizin nasıl diyeyim, bu alanda daha hızlı kasınızı güçlendirmenize sağlayacak. Ben bu anlamda düşe kalka, deneye yanıla ilerlemeye çalıştım. Ayrı şeyler kattı bana tabii ki, o apayrı, ama şu an çok daha fazla, benim bir de o zaman alternatifim yoktu. Dolayısıyla çok daha fazla alternatifiniz var ve kapısını çalabileceğiniz çok yer var. O yüzden bu stepleri takip ettikten sonra, çünkü o sırada şeyi göreceksiniz, yani işin mutfağında bir sosyal girişimin neleri iyi çalışıyor, neleri kötü çalışıyor, neleri geliştirilebilir, neleri geliştirilmeye açık ya da gelişmiş ve iyi yapıyorlar. Bunları görmek sizin kendi yapacağınız hep o girişim için çok güzel bir altyapı oluşturacağını düşünüyorum. Evet. Ece Hanım, sorularımız bu kadar bugün. Benim görebildiğim kadarıyla. Son bir soru daha Son var. bir tane geldi. Şimdi de şimdi düştü ekranıma. Evet. Sizin önerebileceğiniz sosyal duyarlılık projesinin başında hangisi gelmektedir? Yani gençler olarak en başta hangi sosyal duyarlılık projesinde bulunabiliriz? Yani aslında ben hani direkt şurada, çünkü biraz önce dedim, yani sizin ilgi alanınız, heyecanlandığınız, ya ben bu sorunun altında var olmak istiyorum ve çözüm üretmek istiyorum dediğiniz şey, tabii ben, o çok kişisel, yani çok üstünüze dikilen bir şey. Dolayısıyla ona bir şey söyleyemem ama günün sonunda bir parça kadınlarla çalışmış, gençlerle ve çocuklarla ağırlıklı olarak çalışmış ve çalışmaya devam eden bir sosyal girişimci olarak en temelde gördüğüm şey şu: her şey eğitimle başlıyor. Yani klişelerin altındaki o kadar büyük derinlikler var ki her şey eğitimle başlıyor. Yani bugün işte çevre kirliliğinin azalmasını konuşuyoruz. Bir krizden dolayı, yani işte Covid'den dolayı doğanın bir şekilde kendini yenilediğini konuşuyoruz. Bunun başı da eğitimle geçiyor, değil mi? Yani sokağa çöp atılmamasını, doğayı temiz tutmamız gerektiğini evde küçük yaşta anlatmamız gereken bir şey. İşte hayvanları incitmememiz gerektiğini, onlara zarar vermememiz gerektiğini, ötekinin farkında olmak küçük yaşta başlıyor. Dolayısıyla yani çok klişe olacak ama her şeyin başı eğitim. Biz eğitimi zaten güçlendirirsek, bilinçlendirmeyi, kapsamını, yelpazesini genişletirsek, dolayısıyla biz hayvan hakları, çevre, kadın hakları gibi ihlal etmeyi kendimizde had ve hak gördüğümüz konuları zaten belki konuşmuyor olacağız. Muhtemelen. Muhtemelen. Bir sorumuz daha var Ece Hanım.
Ülkemizde sosyal gönüllülük özellikle 18-24 yaş arasındaki gençler tarafından çok benimsenmiyor. Sizce bunun ülkemiz insanlarına daha çok Sizce bunu ülkemiz insanlara daha çok aşılamak için, insanlarına daha çok aşılamak için ne gibi çalışmalar yapmamız gerekir? Tabii ki gönüllü insanlara zorlayamayız fakat en azından dünyamızı yardımlaşarak daha güzel bir yere getirebilme şansını nasıl kullanabiliriz? Çok doğru söylüyorsun. Yalnız şöyle bir şey var. Gönüllülük evet bir zorlama değildir ama bir sorumluluktur. Dolayısıyla keyfi bir çalışma değildir. Yani bir sorumluluğa dahil olmadır gönüllülük süreci. Bu anlamda 18-24 yaşın ben çok da isteksiz olduğunu düşünmüyorum. Sadece kendine kazanımları konusunda emin değiller. Evet. O yüzden en başta söyledim. Bu sadece sizin ötekini güçlendirdiğiniz bir yolculuk değil. Kendinizi güçlendirdiğiniz en başta bir yolculuk. Farkındalığınızı açtığınız, takım çalışmasını öğrendiğiniz, iletişim becerilerinizi güçlendirdiğiniz ve artık arkadaşlar üniversiteler, iş başvuruları sizin not ortalamanızın dışında öteki için ne yaptığınıza bakıyor. Dolayısıyla biraz gençlere bunun hayatın içinde olması gereken bir sorumluluk olduğunu anlatmak gerekiyor. Ve rol modellerle, yaşlarına yakın bu alanda çalışmış rol modellerle bugün bizim yaptığımız gibi dokunup buluşması gerekiyor. Çünkü o zaman aslında içselleştiriyor, o zaman evet diyor ya da hayır demeye devam ediyor. Ama içselleştirerek bir yanıt veriyor. İlk söyleyeceğim şey bu. İkincisi de eğitim dedim ya ilk başta, gönüllülük de öğretilen bir şeydir. Öğretilme oranı ne kadar küçük yaşta olursa aslında bu sorumluluk o kadar küçük yaştan itibaren bizim hayatımızda olur. Gönüllülük oranı yüksek olan ülkelerdeki oranın yüksek olması tesadüf değil. Çünkü gönüllülük okullarda öğretiliyor. Bir matematik dersi kadar saat ağırlığı olduğu için gönüllülük oranları yüksek. Dolayısıyla buradaki iki konu var. Bir, özendirmek. Madem sosyal medya bu anlamda bir şekilde çalışıyorsa o zaman ne giydiğimiz ne içtiğimiz değil, ne yaptığımız, nasıl fayda yarattığımızı özendirelim hadi hep birlikte. Bir bu. İkincisi de ama bunu özendirmek için, bunu arttırmak için, bunu köpürtmek için bunun temelini de atmak gerekiyor. O da eğitim ve bunu öğretilen bir sorumluluğa çevirmekle oluyor. En güzel şekilde bağladınız. Bir de tabii programımızın sonundayız. Evet. Bizi şu anda dinleyen arkadaşlarımız biliyorsunuz ki Avrupa Birliği'nden destek gören yani burs desteği alan öğrencilerimiz. Onları biz bu oturumlar sayesinde sizin gibi konuşmacılarla bir araya getiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Ece Çiftçi'ydi. Kendisiyle çok güzel vakit geçirdik. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür Bizlere ederim. katıldığınız için de siz dinleyenlerimize, seyredenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Ve bir dahaki oturumumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.